Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Suhili Nain. Jadi pada kali ini saya ingin react dua buah status yang telah ditulis oleh individu yang saya kritik sebelum ini, yaitu Saudara Muhammad Nawawi Abdul Razak. Oke. Status yang saya maksudkan adalah status yang ditulis pada 9 Julai dan status yang ditulis pada hari ini 19 Julai, di mana pada status 9 Julai yang lalu Muhammad Nawawi Abdul Razak telah memuat naik satu status yang bertajuk Suara Siapa Sebenarnya, yang mana dalam status tersebut Muhammad Nawawi Abdul Razak membicarakan mengenai akidah Imam Al-Bukhari berkenaan sifat suara Allah Subhanahu wa taala, yang mana Nawawi Abdul Razak membuat kesimpulan daripada pembacaan beliau, penelitian beliau ke atas buku Imam Al-Bukhari yang berjudul Khalqu Af'alil Ibad, di mana Nawawi Abdul Razak menyatakan bahwa Imam Al-Bukhari tidak mengisbatkan suara bagi Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, suara yang dimaksudkan di dalam kata-kata Imam Al-Bukhari adalah merujuk kepada suara malaikat Jibril alaihi salam. Jadi pada hari ini 19 Julai beliau telah memuat naik satu lagi status Facebook apabila sebuah video penerangan oleh Dr. Maulana Nasai Hanafi yang menjelaskan berkenaan kalam Allah itu adalah dengan suara. Ya, seperti mana yang diisbatkan oleh Imam Al-Bukhari. Jadi Nawawi Abdul Razak nih dia tidak puas hati dengan apa yang diterangkan oleh Dr. Maulana Nasai Hanafi. Lalu beliau memuat naik satu status yang merendah-rendahkan penerangan Dr. Maulana Nasai Hanafi, yaitu dengan tajuk Maulana tak buat homework. Lalu beliau mengkritik apa yang disampaikan oleh Maulana Nasai Hanafi. Adakah benar apa yang dikatakan oleh saudara Muhammad Nawawi Abdul Razak ini, ataupun ianya menyimpang daripada apa yang dimaksudkan oleh Imam Al-Bukhari? Seperti mana penyimpangan yang disebutkan oleh Nawawi Abdul Razak dalam video penerangan yang lepas. Jadi insya Allah inilah yang kita akan kupas pada perbahasan kali ini. Untuk mengetahui pegangan Imam Al-Bukhari, kita melihat kepada kitab Khalqu Af'al Al-Ibad wa Ar-Raddu 'alal Jahmiyah wa Ashabut Ta'til, karya Imam Al-Bukhari, muka surat 232. Pada bab inilah terdapat penjelasan daripada Imam Al-Bukhari berkenaan sifat suara Allah Subhanahu wa taala. Imam Al-Bukhari membuat satu bab yang mana beliau menamakan bab tersebut bab Makanan Nabi sallallahu alaihi wasallam yasta'idzu bi kalimatillahi la bi kalamin ghairi. Di mana yang maksudnya bab di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam beristi'azah dengan kalimat-kalimat Allah Subhanahu wa taala dan bukan dengan kalam selainnya. Lalu beliau membawakan kata-kata daripada Nu'aim bin Hammad yang boleh kita tengok di sini, di mana Imam Al-Bukhari mengatakan daripada Nu'aim bin Hammad bahwa tidak boleh beristi'azah dengan makhluk dan tidak boleh beristi'azah dengan kalam para hamba daripada dan jin dan manusia dan malaikat. Lalu Imam Al-Bukhari mengatakan, dan ini adalah dalil bahwa sesungguhnya kalam Allah itu bukan makhluk, dan adapun yang selainnya itu adalah makhluk. Jadi daripada sini kita dapat tahu bahwa Imam Al-Bukhari ini dia mengisbatkan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai sifat kalam. Dan kalam Allah itu ada kalimat-kalimatnya. Jadi di dalam bab ini Imam Al-Bukhari membawakan banyak hadis, kenyataan untuk mengisbatkan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai sifat kalam. Dan di antaranya hadis ini yang saya pilih daripada sekian hadis, di mana Imam Al-Bukhari membawakan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Man nazala manzilan
faqala a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq lam yadurruhu syai'un hatta yartahila min manzilihi dzalik. Di mana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan siapa yang singgah di sebuah tempat lalu dia mengucapkan aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna daripada kejahatan yang diciptakan, maka dia tidak akan ditimpa keburukan sesuatu pun sehinggalah dia beredar daripada tempat tersebut. Ini beliau jadikan dalil untuk mengisbatkan bahawa kalimah ataupun kalam-kalam Allah itu bukanlah makhluk tetapi ialah kalam Allah Subhanahu wa taala. Satu lagi hadis di mana Imam Al-Bukhari membawakan wa annallaha azza wa jal yunadi bisautin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qurab. Walaysa hadza li ghairillahi jalla dzikruhu. Bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyeru dengan suara yang didengari oleh orang yang jauh seperti mana didengari oleh orang yang dekat. Dan ini tidak berlaku kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Lalu Imam Al-Bukhari berkata, pada ini terdapat dalil bahawa suara Allah Subhanahu wa taala tidak seperti suara makhluk. Sesungguhnya suara Allah Subhanahu wa taala didengari daripada jauh seperti mana didengari daripada dekat. Dan para malaikat bergoncang apabila mereka mendengar suara Allah Subhanahu wa taala, dan apabila para malaikat saling menyeru sesama mereka, maka mereka tidak bergoncang, tidak gemetar apabila mereka berkata ataupun menyeru sesama mereka. Lalu beliau menyatakan bahawa ayat daripada Al-Quran supaya tidak mengadakan sekutu bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi sifat Allah Subhanahu wa taala itu tidak ada sekutu, tidak ada perumpamaan, dan tidak ada pada sifat Allah itu yang sama seperti makhluk. Kalau suara makhluk, kalau kita berada jauh daripada seseorang, kita akan dengar dia bercakap, suara itu daripada jauh, kita akan tahu itu suara daripada jauh. Tapi kalau suara Allah Subhanahu wa taala, di mana saja kita berada pada hari akhirat kelak, kita akan dengar seolah-olah kita mendengar daripada Allah Subhanahu wa taala yang sedang berkata dekat dengan kita. Jadi di sini jelas Imam Al-Bukhari mengisbatkan suara bagi Allah Subhanahu wa taala. Wa fi hadza dalilun anna sautallahi la yushbihu sautal khalq. Jadi bagaimana Nawawi Abdul Razak boleh membuat kesimpulan bahawa suara yang disebutkan oleh Imam Al-Bukhari itu merujuk kepada suara malaikat Jibril. Sedangkan di sini jelas Imam Al-Bukhari bahawa suara Allah Subhanahu wa taala, bukan suara malaikat. Kemudian tiba-tiba pula Nawawi Abdul Razak boleh membuat kesimpulan, oh itu suara malaikat Jibril alaihi salam. Ini bercanggah dengan apa yang disebut oleh Imam Al-Bukhari sendiri. Seterusnya, berkenaan dalil bahawa Allah Subhanahu wa taala berkata-kata dengan suara, kita lihat pula daripada kitab At-Tauhid. Imam Al-Bukhari dalam sahih beliau membawakan sebuah ayat Al-Quran sebagai bab. Sebagai bab qaulillahi ta'ala wala tanfa'us syafa'atu indahu illa man adzina lahu hatta idza fuzi'a an qulubihim qalu madza qala rabbukum qala al-haq wa huwal aliyyul kabir wa lam yaqul madza khalaqa rabbukum. Jadi Imam Al-Bukhari membawakan satu ayat di mana daripada Al-Quran surah As-Saba ayat 23, di mana Allah Subhanahu wa taala berkata-kata. Lalu setelah itu apabila suara tersebut berhenti, para malaikat bertanya. Qalu madza qala rabbukum? Para malaikat bertanya, apakah yang telah dikatakan oleh Tuhan kamu? Dan Imam Al-Bukhari menyebutkan di sini walam yaqul madza khalaqa rabbukum. Dan ini kata-kata yang amat penting daripada Imam Al-Bukhari, di mana beliau mengatakan walam yaqul madza khalaqa rabbukum. Maksudnya suara tersebut bukanlah suara makhluk.
bukan suara yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi Allah Subhanahu wa taala telah berkata secara hakiki. Oke. Lalu beliau membawakan hadis di sini, hadis ini secara muallaq. Oke. Beliau meletakkan di bab ini untuk memberikan penerangan mengenai pegangan beliau. Oke, seterusnya pada bab berikutnya Imam Al-Bukhari membawakan lagi satu bab yang mana beliau menyatakan sebuah bab di mana kalamir Rabbi ma'a Jibril wa nida'illahil malaikah. Di mana beliau membawakan hadis untuk mengukuhkan lagi bahwa Allah Subhanahu wa taala itu berkata-kata. Bukannya Allah Subhanahu wa taala itu berkata-kata tanpa suara ataupun tanpa huruf, tapi Allah Subhanahu wa taala berkata-kata secara hakiki. Di mana beliau membawakan hadis innallaha tabaraka wa ta'ala idza ahabba 'abdan nada Jibril. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala apabila ia cinta kepada seorang hamba, maka Allah menyeru Jibril, nada Jibril, innallaha qad ahabba fulan fa ahibbahu. Dan sesungguhnya Allah telah mencintai fulan, maka cintailah dia. Fayuhibbuhu Jibril, maka Jibril pun mencintai orang tersebut. Tsumma yunadi Jibril fis sama, lalu Jibril menyeru di langit. Oke, kalau kita tengok dekat sini seruan Jibril yang menyeru. Di sini Allah Subhanahu wa taala yang menyeru. Jadi Allah Subhanahu wa taala berkata-kata lain, Jibril berkata-kata lain. Lalu Jibril menyeru, innallaha qad ahabba fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahlus sama. Dan begitulah seterusnya. Dan terdapat dalil juga yang lain dibawakan oleh Imam Al-Bukhari, yata'aqabuna fikum malaikatun bil-lail wa malaikatun bin-nahar fayajtami'una fi salatil asri wa salatil fajr. Di sekeliling kita ni ada malaikat yang menjaga kita. Yang mana malaikat yang menjaga pada waktu malam dan malaikat yang menjaga pada waktu siang. Nah, dan mereka ini akan berhimpun pada waktu solat asar dan solat subuh. Tsumma ya'rujul ladzi nabatu fikum fayas'aluhum wa huwa a'lamu bihim kaifa taraktum ibadi. Lalu malaikat-malaikat ini naik. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada mereka, fayas'aluhum wa huwa a'lamu bihim kaifa taraktum ibadi. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada para malaikat sedangkan dia Maha mengetahui berkenaan hamba-Nya. Kaifa taraktum ibadi, bagaimana keadaan kamu meninggalkan hambaku. Fayaqulu, maka berkatalah malaikat, taraknahum wa hum yusallun, kami meninggalkan mereka sedang mereka itu dalam keadaan salat. Wa atainahum wa hum yusallun, dan kami datang kepada mereka sedang mereka itu dalam keadaan salat. Jadi ini dalil yang menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa taala berkata-kata dengan Jibril dan Allah Subhanahu wa taala berkata-kata dengan malaikat yang lainnya. Jadi ini bercanggah dengan dakwaan yang disebutkan oleh Nawawi Abdul Razak, kononnya suara yang didengari oleh malaikat itu, yang didengari pada hari akhirat itu kelak, orang yang jauh akan dengar suara itu seperti dengar daripada dekat, kononnya itu suara Jibril alaihissalam. Dakwaan Nawawi Abdul Razak itu bercanggah dengan dalil-dalil yang dikemukakan oleh Imam Al-Bukhari di sini. Oke. Mungkin tidak cukup saja kalau kita bawakan dalil-dalil daripada yang disebutkan oleh Imam Al-Bukhari yang kita pilih daripada kitab Khalqu Af'alil Ibad dan kitab Tauhid. Di sini saya bawakan rujukan daripada kitab lain yaitu Faidul Bari ala Sahih Al-Bukhari, yaitu sebuah kitab syarah Sahih Al-Bukhari yang ditulis oleh Al-Kashmiri. Dan Al-Kashmiri juga ini mengakui bahwa Imam Al-Bukhari ini mengisbatkan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu berkata-kata dengan suara. Kata Al-Kashmiri, "Dhahab al-Bukhari
ila itsbati sautu lillahi ta'ala wa ankarahul akharun. Dan Al-Bukhari berpendapat mengisbatkan suara kepada Allah Subhanahu wa taala, sifat Allah Subhanahu wa taala. Ini jelas daripada kitab Faidul Bari. Jadi kalau Nawawi Abdul Razak tidak berpuas hati dengan penerangan yang diberikan oleh Dr. Maulana Nasai dalam daurah beliau, ini adalah penerangan daripada ulama yang mensyarahkan kitab Sahih Al-Bukhari. Beliau juga menyatakan bahwa Imam Al-Bukhari mengisbatkan suara bagi Allah Subhanahu wa taala. Adakah Nawawi Abdul Razak akan mendakwa bahwa Al-Kashmiri yang menulis Faidul Bari ini juga tidak melakukan homework? Oke, mungkin tidak cukup kita bawakan satu penerangan saja daripada ulama. Di sini saya tambahkan penerangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam Fathul Bari ketika beliau mensyarahkan bab yang berkenaan dalam kitab Tauhid. Jadi Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani berkata, qala fa'ala hadza fa sautuhu sifatun min sifati dzati la tushbihu sautun ghairih idh laisa yujadu syai'un min sifatihi min sifatil makhluqin. Hakadha qarrarahu al-musannif fi kitabi khalqi af'alil ibad. Dan Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani mengatakan maka dengan ini maka suaranya adalah sifat daripada sifat zatnya, sifat Allah Subhanahu wa taala. Tidak sama suaranya itu dengan suara selainnya, yang mana tidak terdapat pada sifatnya itu daripada sifat makhluk. Dan begitulah yang dinyatakan oleh al-musannif, yaitu Imam Al-Bukhari dalam kitab Khalqi Af'alil Ibad. Jadi ini menunjukkan bahwa Imam Al-Bukhari mengisbatkan suara bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini sudah ada dua pengakuan daripada Al-Kashmiri dan juga daripada Ibnu Hajar Al-Asqalani. Dan suka saya bawakan juga satu kajian yang dibuat satu jurnal yang diterbitkan di University Malaya, yaitu sebuah jurnal yang menjelaskan sumbangan Al-Bukhari dalam bidang hadis. Dan di dalam jurnal ini yang ditulis oleh Abdul Aziz Awang Keci, beliau menyatakan Al-Bukhari beriktikad bahwa kalam Allah dengan suara dapat didengar dari dekat dan jauh. Bagi menguatkan pendapatnya, beliau membawakan beberapa hadis dalam kitab Khalqu Af'alil Ibad, yang antaranya hadis Abu Musa Al-Ash'ari. Jadi Al-Bukhari berkata ini menjadi dalil bahwa suara Allah tidak menyerupai suara makhluk, karena suara Allah didengar dari jauh sebagaimana didengar daripada dekat. Jadi di sini saya sudah kemukakan tiga pendapat yang jelas menyokong apa yang didakwa oleh Dr. Maulana Nasai Hanafi. Jadi persoalannya, sebelum kita menutup video ini, siapakah sebenarnya tidak buat homework? Oke? Dr. Maulana Nasai Hanafi menyatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai sifat suara. Yang suara Allah Subhanahu wa taala itu tidak serupa dengan makhluk. Demikianlah yang dipegang oleh Imam Al-Bukhari. Kemudian Imam Al-Kashmiri juga menyatakan perkara demikian. Dan Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani juga menyatakan demikian. Dan jurnal yang diterbitkan di University Malaya juga menyatakan sedemikian. Jadi sekarang jelaslah kepada kita siapa sebenarnya yang tidak melakukan homework. Walaupun Nawawi Abdul Razak menulis secara panjang lebar di dalam status Facebook beliau, tetapi nyata berdasarkan dalil-dalil yang dinyatakan di dalam Sahih Al-Bukhari, beliau tidak berdalilkan hadis sahaja, tetapi beliau berdalilkan ayat Al-Quran seperti mana yang kita tengok tadi, dan beberapa hadis yang sahih. Jadi di sini jelaslah sebenarnya apa yang dinyatakan oleh Dr. Maulana Nasai itu adalah benar,
dan apa yang dinyatakan oleh saudara Muhammad Nawawi Abdul Razak adalah satu yang menyimpang, mengelirukan, dan cobaan untuk memutarbelit kata-kata Imam Al-Bukhari. Jadi diharapkan Anda yang menonton video ini dapat penjelasan yang sebenarnya, siapakah sebenarnya yang tidak melakukan homework lalu melakukan penulisan secara melulu sehingga menimbulkan salah faham terhadap pegangan akidah Imam Al-Bukhari. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.